Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to enika ase ki UDISE 2021-2022 la report hisab te Nagaland te government schools khan to 1939 ase. Tate pra 1039 to primary school ase, aro 616 to middle school, 248 high school, aro 44 government higher secondary ase koishe. Primary level te 67,368 enroll hoishe. Teachers khan to 18,726 ase. Aro school ata chari dia drop out kuria khan 2021 aro 2022 te primary pra 6.2% hoishe, aro upper primary pra 5.3%, secondary level pra 14.3% tai khan fail hoi jaise koi kena koi ase. Primary level pra percentage to sobse bishi to drop out kuria khan to Longleng pra ase, hoile bi manu to Zunheboto pra ase koi kena koi ase. Aro secondary level te saishe koile to sobse manu bishi drop out kuria aro fail hua khan to Longleng district pra ase. Bishi bhag students khan to lack of interest, interest nathaka hoi ja karne, nohile to parents khan bahar jai kena kam karne jai kena apni la siblings khan ke ena sabole dia tate mon na dia karne enika fail hua bishi paise koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Sikkim la ex Chief Minister Pawan pra koa to Articles 371F violate kurise, etu karne tai khan Sikkim te President rule to demand kuri ase. Tai pra koa hisab te Sikkim ke 371F article etu pra tai khan ke protect kuri na thaki, tai khan nijor la manu ke ena moikhan Naga manu ke 371 clause A pra moikhan protect kura nishina, tai khan bi etu nishina protect kuri ase, hoile bi etu toh violate kurise koi kena koi ase. Government pra financial 2023 bill etu ana piche te sob Sikkim te bi thaka manu khan ke equal banai dise aro equal rights toh dise. Etu karne tai khan pra etu 371F articles toh violate kurise, etu karne President rule toh anibo koi kena demand kuri ase aro etu upor te bishi shamala olai kena ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh moikhan sob manu pra hunise, ja kali East Colony Burma Camp Dimapur te jui olai kena bishi ghor toh juli jaise. Toh tai khan la report hisab te 85 years old buri tai toh theng khan bia thakise koise, tai toh muri jaise aro jui ola la khobor toh 12:09 PM te tai khan paise aro 12:18 te etu jaga te pongchi jaise, pongchi jai kena etu muti bole nimite 2 hours 50 minute nishina toh loise koi kena khobor kurise. Tai khan la report hisab te 260 ghor khan nishina toh juli jaise aro tate jula la populations toh 900 nishina ase, matlab 900 manu khan toh homeless, ghor nathaka hoise koi kena koi ase. Tai khan property loss hua toh 1 crore la dam, iman dam la nishina toh ghor toh juli jaise, saman khan juli jaise, aro jui ola toh tai khan confirm nai hoile bi kunuba la report hisab te bhat sabji paka time te olai kena thakibo koi kena tai khan expect kuri ase koi kena koise. Aro Nagaland Disaster Management Authorities khan pra bi ja kali ghor jolai kena thaka tai khan ke relief supply dise aro tai khan pra kha lua khan bi bishi supply kuri dise, provide kuri dise aro dusra manu khan pra bi modot kuria dikhise koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning karne moikhan imani kuribo. See you in next video.